Onek borok swngo, Animesh montri wngma pore tang siring. Animesh da siring, Animesh sob somoi chirigwi tongo hai. Kintu Tipra Motha tei Bubagra chwng jotono sio. Chini dabi mannani bagwi hoki bok naimani wngya hwnkhe borok kothor bogwi swpraknai chwng hai se kothor bai. Chwng yakar glak. Tam swka swkai chwngno swngkha bai. Delhi o nong chukti wngkha, Tiprasa Accord wngkha, buphuru mannai. Are Tipra Motha Party achaima se bisi 4 siko. Only 4 years. Cherai bwsarok 4 bosoro kok se maya, mama hinwi nana hinwi sawai. Ar CPM rok chwngno swngo, কবে হবে আপনাদের Tiprasa Accord দাবি পূরণ? Pogwi ta thangdi takhuk tei bukhuk song. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasaphikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei bwswkno puilano video ni mapli nugwino kaham khe saimani tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bobo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei bwswk tinini mapli wngkha bai se. Haino hai belai kheno chini borok gwnang sir Animesh Debbarma. Haino hai tini salo thanai salo chwng kwbangmano chini tei tabuk tei bwswk bai obo hai khe belai kheno MLA manmani yagulo obo hai khe siring sorok khai tongo hinwi eba Tiprasani bagwi kunu mungsa kok saya hinjagwi tini salo haino chini borok gwnang sir Animesh Debbarma reply rikha eba belai kheno kok phirokha. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai chini tei tabuk tei bwswk bai MLA manmani yagulo kunu kok thaisa phano sarakya hinwi nai eba obo hai kunu kok sana sarakya hinwi nai. Jolijakmani yagulo tini salo belai kheno chini tei tabuk tei bwswkno jolijagwi nai belai kheno reply rikha eba belai kheno kok phirokha. Hwnkhe tei tabuk tei bwswkno bini mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna. Phani hwnkhe tei tabuk tei bwswk chwng bisi kok sayawi tini salo chini borok gwnang sir Animesh Debbarma tini salo bobo hai khe chini tei tabuk tei bwswkno reply rikha eba bobo hai khe kok phirokha. Chwng bisi kok sayawi haino chwng chini bini mapli bisingtwi eba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei bwswkno kisa kaham khe naitongdi tinini o maplino. Tinini sal chini bagwi belai kaisa laibumani sal wngnai. Ang kunu din Udaipuro aiklai boktita ma riya kho. Oro asuk asugwi ang kwbangma kok uansukha hai. Juddo relaiwi Tripureshwari ama porjonto tulai phaimani tabukha aro chini kuno odhikar se rikha mwtaio sai. Tiprasa khorok bwswk habwi mannai thangwi. Ano Horendra Reang tini aichugo sao, "Sir, nono ba Tripureshwari mondiro se dhuti kuphur kanwi, pagri kuphur thubwi khulumma nukbla," hinwi sao. Ish, ang to jibono ang dhuti kanya kho. Bahai klai Horen ba ano horo tini dhuti kanjak khai nukha hai. Dhuti aboni bagwi kanjak nukha na. Je Tiprasani choba takbo thakya kho hai. Chobani jorao chwng agi chini tamo rai kwchak rai kosom chini senarok hoitoba tabuk hai o TSR rok dress chumani a dress bai buji aphuru juddo wngya na dang bai borlaino swprak lai khna hai. Onek borok swngo, Animesh montri wngma pore tang siring. Animesh da siring, Animesh sob somoi chirigwi tongo hai. Kintu Tipra Motha tei Bubagra chwng jotono sio, chini dabi mannani bagwi hoki bok naimani wngya hwnkhe borok kothor bogwi swpraknai chwng hai se kothor bai. Chwng yakar glak. Tam swka swkai chwngno swngkha bai. Delhi o nong chukti wngkha, Tiprasa Accord wngkha, buphuru mannai. Are Tipra Motha Party achaima se bisi 4 siko. Only 4 years. Cherai bwsarok 4 bosoro kok se maya, mama hinwi nana hinwi sawai. Ar CPM rok chwngno swngo, কবে হবে আপনাদের Tiprasa Accord দাবি পূরণ? Pogwi ta thangdi takhuk tei bukhuk song. Chukti wngma bai chukti paiya hai se. Chukti wngma pore bo choba tongo. A chobano success khaina hwnkhe chwng thansa ma phunuknai. Abo se chini stand wngnai hai. IPFT bai choba wngya de, chukti wngya de. Chini borom gwnang Prakton Minister Mebar Kumar Jamatia oro achukjak. A jora bini sengkari tikijak kaisa som hai se. Tini nukma sengkari kisa bai nuk thangkha hai se. Khaljak liya nai se thik moto. Borok bai bo chukti khaikha kendriyo sorkar. A chukti tangwi manliya, karon IPFT rok thansa tongwi manliya, kakthamai gai. Ar chini mo Tiprasa Accord no manna hwnkhe, nwng ang oro joto phainai chwng thansa ma tongnai tei choba ma phunuknai. Kok swnglaio kailainani bagwi, tenni no da kailaima panda wng bai. Rai bai rok phaigra hai se. Bwrwi no phunugo, agi nukle bwrwi phunukma rok hai se. Rikutu kholobwi phaio, kisisa bukung simi nugo hai se. Aswk hamjaklai mwsai thanglai. Tarpore se din tarik thik wngwi kailai panda. Chwng Delhi bai je chukti khaimani, amo bo kok swnglaima haino. Din tarik thik wngkha, ta kailai pandani din bo phainai. A din no nasing tongnai, Tiprasa nwng ang se thik ma tongnai. Ar saije malailiya, sabse swng kamo. Je birodhi dolo neta, abo bang yakar kai payment chair se blai. Abo ang chair kwcham sai. Ang jokhon birodhi dolo neta tongphuru hwnkhe, tabuk birodhi dolo neta sob ki bolten? Asol birodhi dolo neta ami. Ek bosor yakarwi rikha, Tiprasa thwima kok bo saya, wansa kok sama bo thwima bo saya, mela mato thangwi phen simi chai, kamchwlwi butang khulogwi manwi asugwi tongo hai. Tangwi saida man? Tangwi aswk tongbo? Jitendra Chaudhary, agi khe montri kokna kiriman bagwi siring. Tabuk khe birodhi dolo neta kokna bagwi siring. Boda dophano hamjaknai. Kokborok twi chwng sorkar bai rilai tongo koyek din age. Jitendra Chaudhary house o se tongra khe house ni phatar phaikha. Boda chwngno sejanai. Bo gatin twi nungya tongkho bo. হ্যাঁ, কি বলেছে জিতেন্দ্র চৌধুরী? বলেছে, বামেদের শক্তি বৃদ্ধি পাচ্ছে পাহাড়ে। Tipra Motha bai 2026 o CPM party malainai tawaisa, ekta seat chwng bono jini narwk. Adino bujiwano. Jiten babu কি বলবেন তখন? Tabuk khe press conference khai khai sao. Shokti briddhi paise. Yang Khowai meeting khai khai bolong kutugo thangwi sara rajyo o chini Gumoti district se bono jonosabha porimano bai khaitong borok manya beri hai. Jitendra Chaudhary praino chini Maharaja no kutukman khnao. Maharaja chajakya wngwi ano sao, "ये जितेन बाबू क्यों हमेशा हमें ऐसा बोलते रहते?" Ang Maharaj no sakha, "Maharaj, kok kaisa wanjwi kok bai tongo, koi jaibo tok mena pothe lak paibo." 2028 o Jitendra Chaudhary gu hara hari nai ang sakha rok nai. Borok yoknai bo. Tong khuble jora hai. Chinta khai tini Tiprasa rok jodi te dui tinta MLA jiti ridi mankhai, chini Tiprasa Accord rajdhani train totwi twi chukti rupai wngkhamung. Chwng MLA jiti ri maliya, tei kisisani bagwi chwng kasui maliya, nok joto bujibai. Ebong amtwi hai, chwng jodi hinya ba montro kwrwng rok phano, joto dino khi rwcharwi maya hwnle montro bai hai se. Abo ekdom khem bai, juk bai, oro tok bwthwi rwcharwi sida hangnai, tungnai, hini kawai se bai khi srak rwchar ma thang bai. A khem bai juk bai din chin bagwi ma phainai, aboni bagwi bubagra sa sao, YTF ni Agartala boktita khaiphuru bubagra sakha, factor mangnai, onek borok chajakya. Factor wngnani bagwi de Tipra Motha rajniti khai. Factor wngwi chwng singho saka kawi Udaipur twi ma khabrumnai. A singho saka twi kananai. Singhono ma rapnai. Abono rajniti thansa no ekmatro chini tabuk shokti, abono chwng ma toninai. Ang nono oro chini bwrwi chwrai rok tongo. Mo kok chikon sai Maharaj ko bhi main yaad dilana chahunga. Bharatborsho swadhin wngnani 200 bochor nangkha, 200 bochor. Ingrej rok koijon tongo sebe 1.5 lakh. Ar Bharotiyo rok khe 30 koti. 30 koti borok se 1.5 lakh Ingrej no rwkhlainani 200 bochor nangkha hai se. Tamni bagwi se thansa tongya. O Ingrej rok bai aro thangwi chakor wngnani, Ingrej ni nogo khinok suinani, daruan wngnani, aboni bagwi jatino phalo hai. Bini bagwi chini tini sobchaite dorkar chwng thansa tongnani. 200 bochor borok nango. Chwng jodi tei 20 bochor thansa tongkhai, Tripura hao Tiprasani jati tei chwng nai rok nai tei. Kintu chwng thansa ma tongo. Thansa kokni ortho no ang swngnai. Sir, nini ba mwkhang se nukliya onek jonosabhao. Ang no ichha khe ang mwkhang no kisa hui tono, hai mwkhang khamba nini. Tamni wngkha ba, daily da montri hwnkhe kwdwk kwdwk thang boktwita ri ma tongnai bai. Montri hwnkhe samung ma tangnai. Ano onek borok swngo forest minister ni nwng tam samung tangnai. 2025-26 o nuknai Animesh Debbarma forest minister ni Tiprasa rok tam mankha nok nuknai. Je wa chwng chao, je muya no chwng chao, tabuk agreement khlaina nai tongo. Tiprasa rokno somosto bolongo demarcation khai tabuk wa kairwi China ni wa twi tongo. A wa phalwi Tiprasa rok lokho lokho rang rojgar khai phuru Animesh sabo bo forest minister bo sinai. Wanana kwrwi. Jitendra Chaudhary bolong montri wngwi thangkha, khitai nok kaisa se thik moto tang malangliya. Animesh Debbarma phaiman pore tini highway gwnangwi highway toilet swnamwi tongo. Somosto Tiprasa bwlwngo JICA project o ang sakha, 1 lakh taka diye hobe na, protyek JFMC no minimum 10 lakh taka khlai chwng ma rwnai Tiprasa hamkraini bagwi. Chwng khlai tongo. 1 bochor chwng Montri Sabha hapma bai tini Roman script ni kok sajakha, ADC ni budget barikha, Maharaj bo phai sanai 160 crore ADC ni budget barikha. 70 bochorni Tripura rajyoni itihaso mono prothom sorkaro tongwi MLA rok dabi khai chwng 160 koti taka tabuk tei kwbang twi mankha. Agami din emon din phai tongo chwng thansa khe jodi dol khlai tongkha khe Tiprasani bagwi 5-6 hajar koti taka issue budget sokpainai. Aboni bagwi to ma nasingnai. Kha ma loknai, buino ma swrwngnai chini Tiprasarok bisingo norok naidi. Chakmarok, Darlongrok, Darlong khorok bwswk tong Tiprasani bisingo? 12,000. Darlongrok somosto TCS, TPS porikha borok rwui pura raui porikha rw. Ar mabo mano. Ar chini Debbarma, Reang, Jamatia rok khe tamo khaklai borok. Waisa rwkhe wngkha ne pai maya. Ar nini Darlongrok, Chakmarok, are Chakmarok bwswk tongma Tripura o. Kintu bong IAS officer porjonto wngwi kha. Bini bagwi kha loknano chwng ma swrwngnai. Biyang thanai, a CPM ar de thangnai, je CPM phai chwng chini ha kwmajak kha. Aro no chwng thanglai wngnai, je CPM rok 25 bosor chwngno 25 ta samung ri klangliya. A CPM thanda ma thanglainai, chini bo thangnani kun jaga kwrwi. Chwng thansa ma tongnai, choba ma khainai, Tiprasa Accord tongnai, Jitendra Chaudhary, je dino chini accord wngo, sabo se thajeng David Murasing samani, je bo thela gari bai, are thela bai bo guri glak, Tripura rajyo yakarwi kharna nangnai Tiprasa rok swngan bonai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song, thansa ma tongnai, ang kok kwbang saliya. Maharaja Hasingo prepare khai tongo kok sanani bagwi tini swprak bo. Kintu ang Maharaj no ma sanai nwng ma chirikhoknai tini. Kom khe chirikha bo. Tipra Mothani je chirikmani. A chirikmani tini kintu bini thani ang khwnanani muchungo hai se. Darun babe phunuk khai se. Dopha thansa ma tongnai, thansa khe ma himnai. Chaya chukya ma salai onek somoy kha koile kintu biyang thanai. Chwng joton kaham khlai, unitedly choba khlai bai jadi joton ma khlainai. Aswk kok kwcharwi ang ani kok oro mwthakha.